Die Ehefrau. Vaimo. Vaimo. Der Ehemann. Aviomies. Aviomies. Die Mutter. Äiti. Äiti. Der Vater. Isä. Isä. Die Tochter. Tytär. Tytär. Der Sohn. Poika. Poika. Der Großvater. Isoisä. Isoisä. Die Großmutter. Isoäiti. Isoäiti. Der große Bruder. Isoveli. Isoveli. Der kleine Bruder. Pikkuveli. Pikkuveli. Die große Schwester. Isosisko. Isosisko. Die kleine Schwester. Pikkusisko. Pikkusisko. Die Tante. Täti. Täti. Der Onkel. Setä. Setä. Der Cousin. Serkku. Serkku. Die Cousine. Serkku. Serkku. Die Nichte. Veljen tytär. Veljen tytär. Der Neffe. Veljen poika. Veljen poika. Der Enkel. Pojan poika. Pojan poika. Die Enkelin. Tyttären tytär. Tyttären tytär. Die Schwiegertochter. Minia. Minia. Der Schwiegersohn. Vävy. Vävy. Der Schwager. Lanko. Lanko. Die Schwägerin. Käly. Käly. Der Schwiegervater. Appiukko. Appiukko. Die Schwiegermutter. Anoppi. Anoppi. Die Eltern. Vanhemmat. Vanhemmat. Die Schwiegereltern. Appivanhemmat. Appivanhemmat. Die Geschwister. Sisarukset. Sisarukset. Der Stiefvater. Isäpuoli. Isäpuoli. Die Stiefmutter. Äitipuoli. Äitipuoli. Die Stieftochter. Tytärpuoli. Tytärpuoli. Der Stiefsohn. Poikapuoli. Poikapuoli.